Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 1, a neu 18 pan 25 ciang. Tu-in Messiah Jesu suahzia in hih bang ahi hi. A nu Maria pen Joseph adingin zuthawl a kipiasa hi a, ahi zongin amaute gel a omkhop ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Maria in a thei hi. A lawmpa Joseph in mi diktat hi a, a lawmnu maizumsak nuam lo ahih manin maksim ding a sawm hi. Ahi zongin tua banga a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat ama mang sungah hong kilang a, David tapa Joseph aw, Maria na zi dinga na lak ding lunghimawh kei in. Bang hang hiam cihleh ama naupaina pen Kha Siangtho gaisak ahi hi. Amah in tapa khat nei dinga, a min Jesu na phuak ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in a mite a mawhna uh panin a honkhia ding hi, a ci hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu khempeuh a tangtun nading hih thu hong piang ahi hi. En in, nungak khat gai-in tapa khat nei dinga, a min Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, cihna ahi hi. Joseph a khanlawh ciangin Topa vantungmi thupiak bangin a zi dingin amah a la hi. Ahi zongin a tapa a suah matengin lumkhawm lo uh a, a suah ciangin a min Jesu a phuak hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.